Puila no chini subscriber, chini o channel ni subscriber and views rokno chwng sari kaham yapharo. Tamni hinkhe chwng tini o sarigo sanja kahamo achuk laimani wngkha. Chini tak norok nai tongmani Kokborok YouTube channel film hinwi kaisa chini channel tongmani. O channel no chwng tak use khailiya. Tamni hinkhe khe chini channel kwtal wngthaka. Norok hina tangwi video daliya, tangwi nosto wngjak rok hinwi sa hinwi. Tamni hinkhe aro chini kaisa problem wngthaka o channel o. Chwng aboni bagwi tak channel kwtal khulukjakha. Boro tabuk chini film kwtal, channel kwtal ni mung wngkha Kokborok channel film hinwi search khaikhe norok manai. Short name khai KCF. Short name khai KCF hinwi rijak. Oro mannai. Hingke tabuk chwng norokno je subscribe khaijak, chini channel kwtal no search khai kisa naiwi norok mane doi maya phano wng tongmano, phaiya phano wng tongmano, chini omo viral wngjak ya wngwi kwtal wngmani bagwi. Norok kisa naitugwi subscriber khaidi, subscribe khaidi. Aboni bagwi tei share, comment rok khaidi ta. Mane chini video da tong aro tabuk chwng dosaro dakhana agini video kwcham bai koyekta dakha. Tamni hwnkhe chwng o channel kwcham no bo yakarya. Tamni hwnkhe chwng chini shooting khaimani o je chaya wngma rok, mane mwnwi laima rok kisa comedy rok amo rok bo danai chwng atwi danai hin tongo. Mane yakarya ta. Hwnkhe norok nai tongmano, norok chwngno logi ri tongdi. Tamni hwnkhe chini bo agini video damani slai tabuk o channel kwtalo damani. Tamni hwnkhe aswk naithokliya. Tamni hwnkhe chini bo bwkha thwijak aswk acting rok bo khaina muchungya rok wng thango hwnkhe bwkha bo thwijak. Chini bo lei tongkha onek video dajakya. Aswk subscriber kwbang mane teisa first hoite phaina hwnkhe khe kisa bwkha thwima hai wngya diba. Aboni bagwi chwng tabuk teisa kwtal khe channel khaimani bagwi chini bo bwkha thwijak aswk naithokya rok wngmano. Haiphano norok chwngno logi ri tongdi. Chwng nokno time pass ri tongnai, time ri tongnai, nokbo chwngno time ri tongnai naiwi. Chwng nokno, norok bo chini bwkha mwthangdi, chini bwkha thwijak tongmani, norok se chini bwkha mwthangnai, norok subscribe riya hwnkhe chini bo bwkha thwi thanai bwle. Aboni bagwi. Tei norok nai tongmano tabuk chwng video kwtal teibo danai upload, chini aro kaisa tongo Nokia Bura 1 ni hoite part 3 jora chwng dakha. Haiphano o video rok aswk naithokliya tamni hinkhe chini bo bwkha thwijak. Omono bwkha mwthangna bagwi tabuk norokno koijao, norok bo subscribe khaidi. Norok subscribe khaiwi khaiwi bari khe se chini bo teisa bwkha wngnai bwle. Tongthoknai ta. Tongthoknai. Hwnkhe tabuk channel nosto no hoite chini bwkha channel nosto wngmani hoite. Jotono khaidi khaiya tei hai wnglaikha chini video khainai rok je actor rok ta. Abo hai wnglaikha bwkha thwilaijak wngwi. Norok tak chwngno support ridi. Abo hai ta. Norok jara share bo khaidi ta, comment rok khaidi, like rok ridi. Hwnkhe se chini bo bwkha teisa thangwi bwchana bwle. Hwnkhe tabuk tam hinani chwng bo mo channel no yakaya hin tongo. Haiphano o je wngo rok rinai ta chwng. Chini o video je chaya wngma rok oborokno danai. Hwnkhe obono tamni hinkhe o channel kwtal khulukmani hoite chwngbo somoi maya rok wng tongo. Hwnkhe yang yang thango baksa, baksa bo bwkha thwijak. Aswk se wngkha subscriber kwbangni se teisa ek hoite phaina hinkhe khe. Hwnkhe jara o norok subscribe khai share rok khaidi ta kisa. Aswkno jotono no hambai.